Nai tongni lukurok, mo hwnkhe kaisa lebu eba khe jami lebu garden hinai mono chini borok no khlaikha, belai jaga kotorma khe. Bini nahari pillar se bobo hai khe kaikha bo. Onek rang khoros khlai kaikha. Tei mo jaming waisa kai rikha hwnkhe tei bono kaina nangya. Tei kunu khaina nangya. Tei bini oro jaming simi bo kwchar majar miji jaming thwijak jaga rogo phantok rok kaikha. Belai kwbangma jaming ayang tongo, bini nahar nuhuya o jaming bagan belai kotor. Wngya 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 hinmano onek jaga kwbang bai khe, rang mari kwbang khibiwinai bo khlaikha. O takhuk mo hwnkhe Belphang ni para gana o Otila belai jaming kotor khlaikha bagan. Chini borok mo hai khe khlaimani wngwi, ang nai tongnai lukurokno kok sanani muchungo. Kha bwchadi, chini kwbangma jaga tongo, hachwk hathai hapung. Chwng kunu jaga thangna nangya takhurok bukhurok. Chini jagao no chwng kha riwi samungno tangkhe chwng bwthai ma chanai salsa salsa. Tei bo o jaming kainwi takhuk bini bisas tongo. Bo jamingni bisingtwi bini ekta kisu nukhungo rang ri wngnani a lama khlaikha. Belai uanama sisa tabuk thaina nai tongo bubar barwi kisa kisa. Hwnkhe norok o jamingni bisingtwi, bini nukhungo o jamingni bisingtwi bo kwbangma rang ri khainani mari morok tongo. Hambai.